Haus lub swb na. Lub no haus lub swb, haus ob pas, tab sis ib pas tag mas haus ib pas dua. Sab dhau os. Sab tiag tiag. Haus tsis tshua kom meej seb. Nyob zoo txog kuv cov phooj ywg 30 40 tawm leej na. Peb nyob teb chaws Amelikas no nyob rau 52 lub lav no, kuv nco kuv cov phooj ywg heev ces kuv haus lub npias no phwj kuv cov phooj ywg na. Lwm hnub lwm xyoo lwm tiam kuv ntsib kuv cov phooj ywg no ces peb haus lub npias haus no ok. Ces kuv haus tuaj mus lawm. Lub npias no yog lub tag nrho no, lub haus nyuaj tshaj plaws na. Kuv tsis tau, kuv haus ob zaug tab sis mas kuv haus tsis tau na. Tho tau tab sis haus tsis tag. Seb npawg Txais haus li cas na. Keej tiag tiag, keej tiag tiag. Keej tiag tiag. Keej tiag tiag. Yog, xyaum tiag tiag na. No kuv twb haus dhau los mus. Kuv ob no haus tau tiag tiag lawm. Tus no yog Nyiaj Zeb, Nyiaj Zeb nyob Alaska, Nyiaj Zeb Thoj. Ob tug no yog yawm yij yawm dab sib hlub tiag tiag. Ces Nyiaj Zeb nyob Alaska lawm, lawv tsuas ntshai ib leeg xwb. Ces kuv thov nyoog na, kuv thov nyoog na, kuv haus tsis tau lawm. Thov nyoog.